מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף י"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די צענטע שורה פון אויבן, אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט רבה וואס איז די דין ביי סכך פסול. און לאמיר נאכאמאל קורץ איבערגיין. דאס האט יעדער איינער מודה געווען אויב האב איך לופט אין מיין סוכה, סיי צו איך האב עס ממש לעבן די וואנט, סיי צו איך האב עס ערגעץ אינמיטן די סוכה, האט יעדער איינער מסכים געווען, דריי טפחים איז א פראבלעם, דריי טפחים גייט פסל'ן מיין סוכה, איך קען מער נישט זאגן לבוד, איך האב דא א ליידיגע פלאץ, סיי רב, סיי רבה, ביידע האבן מסכים געווען אז ביי דריי טפחים פסל'ט מען לופט. די שאלה איז יעצט געווען וואס מיט סכך פסול? און אויף דעם האט רב געזאגט, אויב האב איך סכך פסול, דאס הייסט איך האב א סוכה, יעצט די אנהייב לעבן די ווענט ליגט דארטן סכך פסול, און ערשט אינמיטן האב איך דארטן סכך כשר. האט רב געזאגט, פיר אמות. ווי לאנג די סכך כשר איז אוועקגערוקט פון די ווענט ווייניגער ווי פיר אמות, איז דאס פיין, איז דאס כשר. און האט מסביר געווען אזוי. היות איך האב א דין פון דופן עקומה, קוק איך אן די סכך פסול ווערט א חלק פון די וואנט, דאס הייסט מיין וואנט גייט יעצט ביז צו דארטן ווי די כשר'ע סכך הייבט זיך אן, און ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי פיר אמות קען איך זאגן דופן עקומה. רבה האט אויך מסכים געווען צו דעם. רבה זאגט אויך זאלסטו וויסן, די הלכה איז פיר אמות. אבער נישט ווי רב האט עס מסביר געווען, ס'האט מיט דופן עקומה. נישט קיין שום שייכות נישט צו דופן עקומה. ער זאגט די ווארט איז, סכך פסול פסל'ט אייביג ביי פיר אמות. און דורך דעם איז יעצט געקומען א מחלוקת צווישן רב מיט רבה, וואס געשעט ווען מיין סכך פסול ליגט ערגעץ אינמיטן סוכה? דאס הייסט אינמיטן סוכה האב איך יעצט סכך פסול, האקט דאס אפ מיין סוכה צו נישט? און אויף דעם האט רב געזאגט יא, די מינוט וואס איך האב דא פיר טפחים פון סכך פסול, דופן עקומה קען איך נישט זאגן, ווייל מען רעדט דאך דא אינמיטן סוכה. לבוד קען איך נישט זאגן. איז פאר דעם זאג איך דיר די סברה איז פיר טפחים ווייל פיר טפחים איז שוין א חשוב'ע זאך, די מינוט וואס איך האב א חשוב'ע זאך וואס ליגט אינמיטן מיין סוכה צוטיילט דאס מיין סוכה, קומט אויס לינקס מיט רעכטס, איך האב דאך נאר דריי ווענט, האב קיינער האט נישט קיין דריי כשר'ע ווענט, און פאר דעם ווערט מיין סוכה א פסול'ע סוכה. רבה האט געטענה'ט ניין. סכך פסול פסל'ט נאר ביי פיר אמות, סאו ס'גייט מיר נישט אן צו דאס ליגט אויפן זייט פון די סוכה, צו ס'ליגט אינמיטן פון די סוכה, די דין איז, און דאס איז הלכה למשה מסיני, אז סכך פסול פסל'ט ביי פיר אמות, ס'איז א דין אין שיעור, און פארדעם דאס האט נישט מיט קיין סברות נישט, פארדעם גייט מיר נישט אן צו ס'איז אינמיטן סוכה, צו אויפן זייט פון די סוכה, זאגט רבה ס'פסל'ט אייביג נאר ביי פיר אמות. און אויף דעם האט די גמרא יעצט געברענגט א שמועס וואס רבה מיט רב האבן דא געהאט. רבה פרעגט די תלמידים פון רב אזוי, נעם דיך א בילד אזוי, איך האב דא א סוכה, איך האב סכך פון לינקס און פון רעכטס, אינמיטן האב איך געלייגט דארטן פסול'ע סכך. יעצט נישט נאר וואס איך האב געלייגט דארטן פסול'ע סכך, דער פסול'ע סכך איז נאר געווען ברייט three point nine טפחים, דאס הייסט אביסל ווייניגער ווי פיר טפחים. לעבן דעם האב איך געהאט א gap פון לופט, וואס דאס איז געווען אביסל ווייניגער ווי דריי טפחים. האט דער רבי געפרעגט תלמידים, וואס זאגן ענק צו אזא סוכה? האבן זיי געזאגט אוודאי כשר. נישט די סכך פסול האט א שיעור פון פיר טפחים, נישט די אויר האט א שיעור פון דריי טפחים, אויב אזוי איז דאס א כשר'ע סוכה. גייט דער רבי ווייטער און ער פרעגט זיי איין מינוט, שטעל דיך פאר יעצט, איך ברענג אביסל מעטאל, איך ברענג אביסל נאך א שפיד, און איך לייג עס דא צו צו די three point nine טפחים, לייג איך צו אביסל סכך פסול, יעצט ווערט עס פיר טפחים, וואס איז יעצט די הלכה מיט די סוכה? אוודאי איז א פסול'ע סוכה, ווייל יעצט האב איך שוין א שיעור. פרעגט ער זיי איין מינוט, זאל איך נעמען דא סכך פסול און לעבן דעם האב איך אויר? זאג איך דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן, דאס איז three point nine, דאס איז two point nine, קיינער האט נישט קיין שיעור, און פאר דעם בלייבט עס א כשר'ע סוכה. גיי איך נעמען סכך פסול, וואס דאס איז בעצם א שוואכערע סארט סכך, דאס איז א שוואכערע סארט פסול, ווייל איך זעה דאך ס'פסל'ט ערשט ביי פיר טפחים, און איך לייג עס אריין דארט און יעצט בין איך עס משלים דורך דעם צו פיר טפחים, זאגסט מיר די סוכה ווערט א פסול'ע סוכה. זאל איך נעמען א שטערקערע מאטעריאל? זאל איך נעמען א מער חמור'דיגע פראדאקט, ווי לופט, וואס דאס זעה איך דאך אז ס'ווערט שוין פסול ביי דריי טפחים, און איך לייג דאס צו צו די סכך פסול? זאגסט מיר דאס גייט נישט. און אויף דעם פרעגט ער צו זיי, אויב ענקער גאנצע סברה איז אז די סכך פסול, די סוכה ווערט צוטיילט דורך דעם וואס איך האב דא אינעווייניג א gap פון פיר טפחים, דאס הייסט ס'האט נישט קיין דין פון שיעור, ס'איז פשוט די סברה זאגט אז א זאך פון פיר טפחים צוטיילט מיר א סוכה, איז וואס גייט מיר אן צו איך גיי דא צוטיילן מיין סוכה נאר מיט סכך פסול, אדער איך לייג סכך פסול צוזאמען מיט אביסל אוויר? א gap פון פיר טפחים האב איך? יא! אויב אזוי איז דאס דאך גענוג שטארק צו גיין צוטיילן מיין סוכה. וואס גייט מיר אן מיט וועלכע סארט פראדאקט איך קום דא אן צו פיר טפחים? און ער זאגט צו זיי אזוי, בשלמא לפי מיכי רבה, איך האלט ס'איז א זאך אין שיעור. דאס הייסט אזוי, אויר האט א שיעור פון דריי טפחים, סכך פסול האט א שיעור פון פיר אמות, די צוויי שיעורים זענען נישט קאמפעטיבל, איז קום מיר נישט פרעגן אויף מיך פארוואס לפי מיך קען מען דאך אויך פרעגן די זעלבע זאך, פארוואס ווייל דאס זענען צוויי זאכן ער האט א שיעור ער האט א שיעור און צוויי שיעורים קענען נישט קלעבן צוזאמען. נאר לפי ענק, וואס ענק טענה'ן דאך די גאנצע זאך איז א סברה, אז פיר טפחים איז א מקום חשוב דאס קען צוטיילן א סוכה, מילא איך גיי עס צוטיילן נאר מיט סכך פסול, אדער איך לייג צו נאך א שטערקערע פראדאקט וואס הייסט אויר און איך מיט דעם ווערט עס יעצט פיר טפחים. לכאורה וואלט עס געדארפט זיין מצטרף, וואלט עס געדארפט ווערן איינס. אבער וואס ער ברענגט ארויס איז לפי אים דאס נישט קיין קשיא, ווייל איך רעד דא פון צוויי שיעורים, די שיעור פון פיר אמות, די שיעור מיט דריי טפחים, קלאפט נישט צוזאמען, זענען זיך נישט מחבר צוזאמען, און פאר דעם קען איך דאס נישט צוזאמלייגן. און מיט דעם איז לאמיר אנהייבן די צענטע שורה פון אויבן. פרעגט די גמרא יעצט אזוי, איז דאס אמת וואס רבה האט דא געזאגט, אז ווען איך האב דא צוויי פארשידענע שיעורים קען איך זיי נישט צוזאמקלעבן, זיי זענען נישט קאמפעטיבל, און אויף דעם פרעגט די גמרא וכל היכא דלא שוו שיעורייהו להדדי לא מצטרפי, איז דאס טאקע אמת רבה וואס דו מאכסט דא א כלל, ווען ס'איז צוויי פארשידענע שיעורים זיי רעדן א אנדערע שפראך קען איך זיי נישט לייגן צוזאמען? והתנן אונז האבן געלערנט, הבגד שלושה על שלושה. א בגד צו ווערן טמא פון טומאת מדרס, דארף עס האבן אויף זיך כאטשיג דריי טפחים אויף דריי טפחים, דאס הייסט צו ווערן טמא למת אנדערע סארטן טומאות איז אפילו שוין ביי שלושה אצבעות, ווען ס'קומט צו טומאת מדרס פון א זב פון א זבה מוז עס האבן א שיעור, און די שיעור פון דעם איז, ס'מוז זיין כאטשיג דריי טפחים אויף דריי טפחים די בגד. השק, אויב האב איך אבער א שק וואס איז געמאכט אזוי פון דיקע וואל, אזא סארט זאך, ארבעה על ארבעה, דאס איז אביסל ווייניגער חשוב, און דארטן ווערט עס ערשט טמא, און דא רעדט מען נישט דווקא נאר למדרס פאר יעדע טומאה, ערשט ווען די בגד, די שק איז פיר טפחים אויף פיר טפחים, דעמאלטס קען עס ווערן טמא. העור, אביסל א ווייניגערע חשיבות, א דיקערע זאך אביסל, איז חמשה על חמשה, האט א אנדערע שיעור, פינף טפחים אויף פינף טפחים, ערשט דעמאלטס קען עס ווערן טמא. מפץ, מפץ איז א סארט ווייכע מעט, איז ששה על ששה, דאס האט נאך א ווייניגער חשיבות, איז ערשט ווען ס'איז זעקס טפחים אויף זעקס טפחים, ערשט דעמאלטס קען עס ווערן טמא. דאס הייסט איך האב דא עטליכע שיעורים, כ'האב איין זאך א בגד האט א שיעור פון דריי אויף דריי, אנדערע פיר אויף פיר, אנדערע זאך פינף אויף פינף, נאך עפעס זעקס אויף זעקס, יעדער רעדט זיך זיין אייגענע שפראך. ותני עלה, און פארט האבן מיר געלערנט א משנה אויף דעם, אז הבגד והשק, אז די בגד קען צוהעלפן פאר די שק, אדער די שק והעור, אדער העור והמפץ, מצטרפין זה עם זה. דאס הייסט, אויב האב איך דא נישט גענוג, לאמיר זאגן, מיין שק איז צו קליין, די שיעור פון א שק וואלט געווען פיר טפחים אויף פיר טפחים, למעשה האב איך נישט פיר טפחים, נאר כ'האב צוגעלייגט אביסל בגד דערצו, עט עס ווערן טמא, דאס הייסט מיין בגד וואס האט א שיעור פון דריי, קען צוהעלפן צו מיין שק וואס האט א וואס האט א שיעור פון פיר. דאס הייסט איך נעם דא צוויי פארשידענע סייזעס און איינער העלפט צו צום צווייטן. און ווי רש"י זאגט שוין, ס'מוז נאר זיין אז די חמור'דיגע, די וואס האט א קלענערע שיעור קען העלפן פאר די גרעסערע שיעור, די בגד קען העלפן פאר די שק, די שק קען העלפן פאר די עור, די עור קען העלפן פאר די מפץ. אבער על כל פנים וואס די גמרא פרעגט דא איז, איך זעה דא זאכן וואס האבן פארשידענע שיעורים, זיי רעדן אנדערע שפראכן, און נאך אלץ קען איך זיי מצטרף זיין, און די מינוט וואס די שיעור איז יעצט גענוג גרויס, בצירוף מיטן צווייטן, ווערט עס טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא, דו רבה ביסט מיר אויפגעקומען זאגן, ס'גייט נישט אזא זאך, זאכן וואס רעדן צוויי פארשידענע שפראכן, צוויי פארשידענע שיעורים קען איך נישט צוזאמלייגן, דא זעה איך זייער גוט מ'לייגט זיי צוזאמען, און זיי זענען זיך מצטרף. אויב אזוי לכאורה רבה דו זאגסט נישט ריכטיג. און אויף דעם ענטפערט די גמרא התם כדקתני טעמא, אמר רבי שמעון, מה טעם, הואיל וראויין לטמא מושב. זאגט ער דארטן דא א שפעציעלע דין, דו ווייסט פארוואס איך קען זיי יא מחבר זיין, דו ווייסט פאר הגם זיי האבן אנדערע שיעורים קענען זיי זיך פארשטיין, קען איך זיי מצטרף זיין, ווייל ס'איז ראויין לטמא למושב, ווי די גמרא איז יעצט מסביר, כדתנן, המקצר מכולן טפח על טפח, אז א מענטש שניידט זיך אויס א טפח פון א טפח, צו איז פון א בגד, צו עס איז פון די עור, פון די מפץ, וואס זאל נאר זיין, שניידט ער זיך אויס א טפח אויף א טפח, איז עס טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? טפח על טפח למאי חזי? וואס העלפט מיר עפעס א טפח אויף א טפח? איך מיין דאס איז גארנישט. ואמר רבי שמעון בן לקיש משום רבי ינאי און אויף דעם האט רבי שמעון בן לקיש מסביר געווען בשם רבי ינאי, הואיל וראויה ליטלה על גבי החמור. דא רעדט מען אין אזא סארט פאל אז איך לייג עס ארויף אלס זאטל פון מיין חמור, דאס הייסט איך האב דא א זאטל פון חמור צו גיין רייטן אויף דעם, למעשה דארף איך ארויפלייגן א פעטש אויף דעם, איז נעם איך אזא א טפח אויף טפח און איך קלעב עס ארויף דארטן. יעצט וויבאלד דו האסט יעצט געמאכט א ממש א פעולה, דאס הייסט דורך דעם וואס דו האסט עס אויסגעשניטן, דו האסט עס ארויפגעלייגט אויפן זאטל, דא גייט מען יעצט זיצן, אויף דעם זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וועלכע סארט פראדאקט ס'איז, צו ס'איז בגד, צו ס'איז עור, צו ס'איז מפץ, וואס זאל נאר זיין, איז עס אייביג ביי א טפח אויף א טפח. און פאר דעם זאגט די גמרא, קומט דאך אויס, וויבאלד איך האב יעצט א זאך וואס אלע האבן א common denominator, די אלע האבן א שיעור פון איין טפח, ווען ס'קומט אויף ארויפצוקלעבן אויף א זאטל, קומט אויס אז זיי פארשטייען זיך. קען זיין נישט אויף יעדע זאך פארשטייען זיי זיך, ווייל איינער האט א שיעור פון דריי טפחים איינער פון פיר איינער פון פינף איינער פון זעקס, אבער אויף איין זאך האבן אלע די זעלבע שיעור, ווען ס'קומט צו צו ארויפצולייגן על גבי החמור. וויבאלד לגבי דעם האבן זיי א common denominator, דאס אלעס נעמט זיי צוזאמען, אויב אזוי קען איך זיי אויך מצטרף זיין, און פארדעם, די בגד קען העלפן פאר די זאך וואס איז אביסל גרעסער פון אים, און פארדעם זאג איך דיר די בגד קען העלפן די שק, די שק קען העלפן דעם עור, די עור קען העלפן דעם מפץ, יעדער איינער קען העלפן דעם צווייטן, ווייל ערגעץ וואו פארשטייען זיי זיך. וואו פארשטייען זיי זיך? דא לגבי די זאטל. און פאר דעם זאגט די גמרא, דארטן האב איך א common denominator, פאר דעם טאקע קען זיי זיך מצטרף זיין, מה שאין כן דא ביי אונז, זיי האבן נישט קיין שום שייכות נישט צוזאמען, די אויר האט איין שיעור, די סכך פסול האט נאך א שיעור, זאגט רבה זיי צוזאמען לייגן, איך טרעף נישט קיין common denominator צווישן זיי צוויי, איך האב גארנישט וואס איז זיי מחבר, אה, אויב אזוי קען איך זיי נישט מצרף זיין, און פאר דעם זאגט רבה לפי מיך פארשטיי איך זייער גוט, אויב האב איך אויפן דאך סכך פסול, לעבן דעם האב איך טאקע אויר, ס'איז טאקע זייער פיין און וואויל, אבער זיי רעדן צוויי פארשידענע שפראכן, איינער רעדט א ד' אמות שפראך, איינער רעדט פון ג' טפחים שפראך, קען איך זיי נישט מצטרף זיין, און פאר דעם לפי מיך איז אלעס גוט, לפי ענק האב איך דא א פראבלעם, לפי ענק לכאורה וואס די גאנצע זאך איז נאר א סברה, קען איך דיר פרעגן, וואס גייט מיר אן צו איך לייג סכך פסול מיט אויר, אדער ניין איך מאך עס אנע דעם, סוף כל סוף צוטייל איך דא מיין סוכה. זאגט די גמרא ווייטער, בסורא אמרי להו שמעתא בהאי לישנא, אין סורא האט מען טאקע געלערנט די גאנצע גמרא אויף דעם אופן, א מחלוקת צווישן רב מיט רבה, רב האט געהאלטן סכך פסול באמצע, פוסל בד' טפחים, רבה איז דער וואס האט געהאלטן ניין, ס'פסל'ט ערשט ביי פיר אמות. אבער זאגט די גמרא בנהרדעא מתנו, זיי האבן אביסל אנדערש געלערנט, אמר רב יהודה אמר שמואל, סכך פסול באמצע, פוסל בארבעה, אויב די סכך פסול איז אינמיטן א סוכה, פיר טפחים. מן הצד, פוסל בארבע אמות, אויפן זייט, אוודאי ביי פיר אמות. ורב אמר, בין מן הצד, בין באמצע, בארבע אמות. און רב איז גאר מיקל און ער זאגט ניין, סיי מן הצד, סיי באמצע איז ביי ד' אמות. דאס הייסט אזוי, וואס אונז האבן לכתחילה געמיינט, רב זאגט, סכך פסול באמצע איז ביי פיר טפחים, רבה איז דער וואס איז מיקל און ער זאגט ניין ערשט ביי ארבע אמות, זאגן נאר דא ניין ס'נישט אמת, דאס איז נישט קיין מחלוקת רב מיט רבה, דאס איז א מחלוקת רב מיט שמואל. שמואל איז דער וואס איז מחמיר, ער האט געהאלטן ביי פיר טפחים, דעמאלטס פסל'ט סכך פסול באמצע, און רב איז דער וואס איז מתיר, און ער איז מיקל און ער זאגט ניין, ערשט ביי פיר אמות איז דאס א פראבלעם. דאס הייסט וואס לכתחילה האט מען געלערנט, רב איז מחמיר, און רבה איז דער וואס איז מיקל, זאגן מיר יעצט ניין, שמואל איז דער וואס איז מחמיר, און רב איז דער וואס איז מתיר. און דאס גייט די גמרא יעצט ארומרעדן און זען, איז דאס טאקע אמת? קלאפט דאס מיט אנדערע משנה'ס? קלאפט דאס מיט אנדערע משניות'ן? אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה פאר מ'וועט ווייטער גיין. מיר ווייסן אזא שאלה, מסככין בנסרים צו נישט? קען א מענטש לייגן אין זיין סוכה ברעטער און דאס נוצן פאר זיין סכך? ווייסט מען דאך דאס איז א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי מאיר. רבי יהודה געזאגט יא, געזונטהייט קענסט עס מאכן, רבי מאיר געזאגט ניין דו טארסט עס נישט מאכן. און אויף דעם האבן מיר שוין געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. רב האט געהאלטן, ווען איז געווען א מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה, דאס איז דווקא ביי ד' טפחים. איך האב א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים, זעהט עס אויס ווי ביי מיר אין שטוב. זאגט רבי מאיר איין מינוט, איך האב א פראבלעם, גזירת תקרה. די מענטשן טראכטן איין מינוט, אז איך זיץ דא אין מיין סוכה און איך האב דא א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים, ביי מיר אינדערהיים האב איך די זעלבע זאך, מיין דאך איז אויך געמאכט פון ברעטער וואס זענען ברייט פיר טפחים, איז מה לי איך זאל דא גיין מאכן א סוכה, זיך גיין מוטשען און אויפבויען שלעפן מאכן, לאמיר מאכן די סוכה ביי מיר אינדערהיים, כ'וועל זיצן ביי מיר אינדערהיים, ס'איז פונקט אזוי גוט. און פאר דעם זאגט ר' מאיר, א נסר וואס איז ברייט פיר טפחים, קענסט נישט גיין נוצן, א פראבלעם פון גזירת תקרה. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין איך האב נישט דעם פראבלעם פון גזירת תקרה, ער ווייסט א סוכה איז א סוכה א שטוב איז א שטוב, איך האב נישט מורא מער צוקומען צו אזא פראבלעם. אבער זאגט רב, די מינוט וואס די ברעט איז ווייניגער ווי פיר טפחים, דא איז יעדער איינער מסכים, אפילו רבי מאיר וועט מסכים זיין אז ס'נישט קיין פראבלעם פון גזירת תקרה און יעדער האלט דו קענסט עס נוצן. שמואל האט פון די אנדערע זייט געהאלטן ניין. ביי פיר טפחים, דא האלט יעדער איינער ס'איז א פראבלעם פון גזירת תקרה. אפילו רבי יהודה וועט מסכים זיין. ס'זעט אויס פונקט ווי ביי מיר אין שטוב, יעדער איינער האלט א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים קען איך נישט נוצן. ווען איז די מחלוקת? צווישן דריי מיט פיר. ר' מאיר געהאלטן ס'איז א חשוב'ע זאך, א פראבלעם פון גזירת תקרה. רבי יהודה געהאלטן ניין ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט חשוב. ווייניגער ווי דריי טפחים, דא האלט שוין יעדער איינער, ס'איז כשר, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין גזירות. און מיט דעם איז לאמיר אדורכגיין און זען וואס די גמרא פרעגט. זאגט די גמרא אזוי, איך וועל דיר ברענגען א משנה, די משנה זאגט אונז, נתן עליה נתר שהוא רחב ארבעה טפחים, כשרה. א מענטש האט א סוכה, סכך פון לינקס, סכך פון רעכטס, האט דריי ווענט, איין פראבלעם האט ער, האט א נתר וואס איז ברייט פיר טפחים, ס'ליגט ערגעץ אינמיטן סוכה. זאגט מיר די משנה, כשרה, די גאנצע סוכה איז ווייטער כשר, אלעס פיין און וואויל נישט קיין שום פראבלעם קענסט גיין עסן דארטן. אונטער דעם, דא האב איך שוין א פראבלעם. ווייל למעשה לפי רבי יהודה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז סכך כשר. איי עס איז ברייט פיר טפחים? יא, אבער רבי יהודה האלט דאך נישט קיין שום פראבלעם. נאר לפי רבי מאיר וואס ער האט דא געהאלטן, ס'איז א פראבלעם, גזירת תקרה, קומט אויס אז איך זיץ יעצט דא אין א סוכה וואס האט א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים. א סכך פסול. און נאך אלץ זאגט מיר די משנה, כשרה, די סוכה איז ווייטער כשר. און אויף דעם שמועסט די גמרא עס אויס. בשלמא לרב דאמר בין באמצע בין מן הצד בארבע אמות, זייער גוט לפי רב, וואס ער זאגט דאך ווען ווערט א ברעט א פראבלעם, ווען ווערט סכך פסול א פראבלעם, דאס איז נאר ביי פיר אמות, פארשטיי איך זייער גוט, דא רעדט מען פון א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים, okay איך קען פארשטיין איך קען נישט זיצן אונטער דעם, גזירת תקרה ס'איז א שטיקל פסול'ע סכך, okay, אבער דאס גייט נישט פארהארגענען מיין גאנצע סוכה, מיין סוכה בלייבט א פיינע כשר'ע סוכה, איי ס'פארט אדורך פיר טפחים? יא, אבער רב זאגט דאך לפי די נהרדעא אז ערשט ביי פיר אמות איז א פראבלעם, און דאס איז נאר פיר טפחים. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט משום הכי כשרה. זאגט מיר די גמרא, זאגט מיר די משנה, כשרה די סוכה בלייבט ווייטער כשר. ובלבד שלא יישן תחתיו, דאס קען איך דערהערן, ווייל דאס איז א פראבלעם לפי ר' מאיר, כ'האב די פסול'ע סכך. און טאקע נאר לפי ר' מאיר, לפי רבי יהודה קענסטו אפילו גיין שלאפן אונטער דעם. אלא לשמואל נאר לפי שמואל דאמר באמצע בארבעה, נאר לפי שמואל וואס ער האט דאך געזאגט אז פיר טפחים פון סכך פסול איז שוין א פראבלעם, קומט דאך אויס איך זיץ דא אין א סוכה מיט סכך פסול, ווי ברייט איז די סכך פסול? פיר טפחים, און שמואל זאגט דאך ווען איז א פראבלעם א סכך פסול ביי פיר טפחים, איז לכאורה האב איך דא א שטיקל האלץ וואס איז פסול, ס'צוטיילט מיין סוכה, איז מיין גאנצע סוכה איז פסול. איז אמאי כשרה, וואס זאגט מיר דא די משנה אז ס'איז כשר? לכאו' וואלט איך געדארפט זאגן, גיי נישט זיצן אזא סארט סוכה. ס'דא א זאך וואס האקט אפ מיין סוכה, ס'צוטיילט מיין סוכה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן מן הצד. זאגט ער ניין ניין דו האסט דא פאלש פארשטאנען. מ'רעדט דא מן הצד. דאס הייסט ווי שמואל האט דא פארשטאנען, אז אויב מ'רעדט דא פון א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים איז סיי לפי רבי יהודה און סיי לפי ר' מאיר דאס א פראבלעם. דאס הייסט כ'האב דא טאקע סכך פסול העכער מיך. נאר וויבאלד ס'איז מן הצד, אה, מן הצד קען איך זאגן דאופן עקימה, אויב אזוי די גאנצע סוכה בלייבט א כשר'ע סוכה, ובלבד שלא יישן תחתיו, אבער אונטער דעם שטיקל האלץ קען איך טאקע נישט שלאפן. איי, וואס איז די גרויסע חידוש? חידוש איז זייער פשוט. כ'וואלט קען מיינען גזירת תקרה איז נאר געזאגט געווארן אז איך האב א גאנצע דאך פול מיט ברעטער. איין ברעט איז אפשר נישט קיין פראבלעם פון גזירת תקרה, ווייל איך האב דאך געמאכט די גאנצע סוכה פול מיט סכך. און אויף דעם איז דער חידוש ניין זאלסטו וויסן אז סיי לפי רבי יהודה און סיי לפי ר' מאיר ווי שמואל האט עס פארשטאנען אז מען רעדט דא פון פיר טפחים איז דאס דאך א סכך פסול וואלסט געווען אינמיטן סוכה ביסט גערעכט וואלסט גלייך קאלע געמאכט מיין גאנצע סוכה נאר מען רעדט דא מן הצד קען איך זאגן דאופן עקימה אונטער דעם קען איך נישט שלאפן און דער חידוש איז אפילו איין ברעט מאכט מיר אויך א פראבלעם פון גזירת תקרה. וואלט געמיינט אפשר א גאנצע סוכה, אלעס איז נאר געמאכט מיט ברעטער, אה, דא האב איך א פראבלעם פון גזירת תקרה. אבער איין ברעט, okay, דער מענטש לייגט דאך גענוג כשר'ע סכך צו פארשטיין אז וואס ער טוט דא איז נישט אזוי דאס, און איך האב נישט קיין פראבלעם מיט גזירת תקרה. קא משמע לן, ניין, זאלסטו וויסן, איך האב א פראבלעם מיט גזירת תקרה, ביי אפילו נאר איין שטיקל האלץ דארטן. און אויב אזוי אפילו לפי שמואל קען איך עס זייער גוט מסביר זיין. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע, לאמיר דאס ווייטער פארגלייכן מיט א ברייתא. די ברייתא האט אונז געזאגט, שני סדינין מצטרפין, איך האב צוויי ליילעכער אויף מיין דאך, מצטרף, איך האב דא א פסול'ע סוכה. שני נסרין, אין מצטרפין, אז איך לייג צוויי ברעטער אויף מיין סוכה, האט רבי יהודה געזאגט אין מצטרפין, זיי האבן נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן, ס'פסל'ט נישט. רבי מאיר אומר נסרים כסדינין, אוודאי דאס איז יא א פראבלעם. און דאס גייט די גמרא צונעמען, זאגט די גמרא אזוי, בשלמא להך לישנא, דאמר רב, בין באמצע, בין מן הצד בארבע אמות. איך קען זייער גוט דערהערן דא דעם פאל. רב זאגט ווען איז סכך פסול א פראבלעם? ביי ד' אמות. קומט דאך אויס, לפי ר' מאיר האב איך דא צוויי שטיקלעך האלץ וואס ביידע זענען א פראבלעם פון גזירת תקרה, ביידע זענען א פראבלעם. יעדע סכך פסול. אבער איך קען זייער גוט פארשטיין וואס זאגט מיר יעצט ר' מאיר אז ס'איז מצטרף, די צוויי קלעבן זיך צוזאמען און זיי גייען צוזאמען מאכן א פראבלעם פאר מיין סוכה. ווייל איינס אליינס מאכט נישט קיין פראבלעם, ווי רב זאגט דאך אז דווקא ביי ד' אמות ווערט א פראבלעם, דא רעדט מען דאך פון ד' טפחים. איז אויב איז איינס אליינס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ס'פארהארגעט נישט מיין סוכה. צוויי אליינס איז מצטרף, וואס הייסט מצטרף? מאי מצטרפין? מצטרפין לד' אמות. ס'גייט מצטרף זיין צו ד' אמות. אויב לייג איך צופיל מאל פיר טפחים פיר טפחים פיר טפחים, גייט אויסקומען אלעס צוזאמען ד' אמות, יעצט האב איך ד' אמות פון סכך פסול אינמיטן מיין סוכה, okay יעצט האב איך א פסול'ע סוכה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס ער זאגט מיר okay ס'איז א פראבלעם. רבי יהודה זאגט ניין אין מצטרפין, פיר טפחים? אה ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, כ'האב נישט קיין פראבלעם מיט א ברעט וואס איז ברייט פיר טפחים, ווייל ער זאגט דאך נישט אלעס איז פיין און וואויל. נאר אלא להך לישנא דאמר רב, באמצע בארבעה, נאר לפי דעם לשון פון רב, אין די ערשטע לשון וואס ער געהאלטן רב אז פיר טפחים איז א פראבלעם, דאס הייסט איך האב דא א פראבלעם, איך האב א ברעט וואס לפי רב מאיר איז א פראבלעם פון גזירת תקרה, ס'איז סכך פסול, ווי ברייט איז עס? פיר טפחים. לפי רב אין די ערשטע לשון, א זאך וואס איז ברייט פיר טפחים, ס'איז סכך פסול, איז גלייך א פראבלעם, ס'איז צוטיילט מיין סוכה. און אויב אזוי פרעג איך דיר היכי דמי וואס רעדט מען דא און ער זאגט מיר okay זאלסטו וויסן ס'איז מיט מצטרף, וואס הייסט מצטרף? איין ברעט אליינס איז שוין א פראבלעם. ווי די גמרא שמועסט עס אויס, היכי דמי וויאזוי רעדט מען דא? אי דאית בהו ארבעה, אויב רעדט מען דא טאקע א סוכה וואס האט פיר טפחים, און לפי רב איז דאס דאך לפי רב מאיר שוין א שטיק איסור, א שטיק פראבלעם, א שטיק סכך פסול. אויב אזוי די מינוט וואס איך האב איינס אליינס האב איך גלייך א פראבלעם. און אזוי פרעג איך דיר למה לי איצטרופי, וואס מוז מיר דער רב מאיר זאגן, ער איז זיך מצטרף מיט נאך איינעם, איינער אליינס איז שוין א פראבלעם, ס'איז סכך פסול. אי דלית בהו ארבעה, אויב איז נאר דא אין דעם דריי טפחים, אויב אזוי קנים בעלמא נינהו, איז דאך יעדער איינער מסכים לפי רב און ר' מאיר מיט רבי יהודה אז דאס איז קנים בעלמא, איז דאס סתם א שטיקל האלץ, און וואס גייט מיך יעצט אן אז איך דארף עס האבן צו מצטרף זיין, מצטרף צו וואס? ס'איז נארמאלע כשר'ע סכך. נאר ענטפערט די גמרא לעולם דאית בהו ארבעה, מען מוז רעדן דא ווייטער אין א פאל אז ס'איז טאקע ארבעה. איי האסטו געפרעגט די מינוט ס'איז ארבעה איז דאס דאך גלייך א פראבלעם איין האלץ פאר זיך אליינס, וואס הייסט דא די מצטרפין? און אויף דעם זאגט די גמרא מאי מצטרפין? מצטרפין לארבע אמות מן הצד. וואס ער ווארנט דיך אן איז אזוי, איינס איז א פראבלעם, אבער אויב עסטו לייגן צופיל פון זיי, האב איך יעצט נאך א פראבלעם, אז איך קען שוין נישט זאגן דופן עקומה אז דו לייגסט עס פון די זייט, ווייל אז דו לייגסט איינס און דו גייסט עס לייגן פון די זייט, איז עס בעצם נישט אזא פראבלעם, ווייל איך קען זאגן דופן עקומה. ווי ווייט קען איך זאגן דופן עקומה? ביז צו פיר אמות. און אויף דעם ווארנט ער דיך אן. זאגט ער מיר, איינס איז א פראבלעם, אבער אז דו לייגסט עס פון די זייט קען ער זיך אן עצה געבן דערמיט ווייל איך זאג דופן עקומה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו אכטונג געבן ס'איז זיך מצטרף און ער גייט דא קאלע מאכן דיין גאנצע סוכה, און פאר דעם זאגט די גמרא טאקע מצטרפין, ווייל לפי ר' מאיר איז דאס טאקע א פראבלעם, און וואס מער דו העסט לייגן עסטו אנקומען צו ד' אמות מן הצד און דו העסט פארלירן דיין סוכה ווייל איך קען שוין מער נישט זאגן דופן עקומה. איז רש"י שמועסט שוין אויס און זאגט איין מינוט, אז מ'האט געפרעגט די קשיא אויף רב, לכאו' קען איך פרעגן די זעלבע קשיא אויף שמואל אויכעט. שמואל אין די נהרדעא האלט דאך אויכעט אז פיר טפחים איז א פראבלעם, איז וואס זאגט מיר דא ר' מאיר אין מצטרפין? נאר רש"י זאגט די קשיא הייבט זיך נישט אן, פארוואס? לאמיר דאס אנקוקן. לפי שמואל, ער האלט דאך ווען איז עס א פראבלעם? ווען איז סכך פסול א פראבלעם? ביי פיר טפחים. יעצט וואס האלט שמואל? ווען איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה? צווישן דריי מיט פיר. דאס הייסט אויב איז עס פיר איז דאך אוודאי נישט דא וואס צו רעדן. נאר וואס רעדט מען דא פון ברעטער וואס זענען ברייט דריי טפחים, און אויף דעם זאגט מיר ר' מאיר זאלסטו וויסן אז ס'איז א פראבלעם, ר' יהודה זאגט ניין I don't care about it אבער ר' מאיר האט יא א פראבלעם, און ער זאגט ס'איז מצטרף, און איך פארשטיי גייט זייער גוט וואס ער זאגט, ער זאגט דריי איז א פראבלעם. איז עס א פראבלעם צו כשר'ן צו הרג'נען א גאנצע סוכה? ניין ווייל ס'איז נאר דריי, און ערשט פיר קען קאלע מאכן א סוכה, אבער דריי איז טאקע סכך פסול, אבער עס לייגן צוויי מאל דריי, קום איך אן צו מער ווי פיר טפחים, איז מצטרף הרג' איך טאקע אוועק מיין גאנצע סוכה. דאס הייסט לפי שמואל קען איך זייער גוט מסביר זיין, איך דארף נישט צוקומען צו די גאנצע זאך וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט. ווייל טאקע מ'רעדט פון דריי, דריי אליינס מאכט נאכנישט קאלע מיין סוכה, מיט א צווייטע פון דריי איז מצטרפין, און אויב אזוי האב איך יעצט טאקע א פראבלעם. מה שאין כן לפי רב, וואס ער זאגט די מחלוקת איז דאך ביי פיר טפחים, רעדט מען דאך גלייך פון פיר, איז וואס הייסט מצטרפין? און אויף דעם מוז די גמרא ענטפערן, מצטרפין מן הצד. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע, לאמיר דיר ברענגען נאך א פאל. סככה בנסרים של ארז שיש בהן ארבעה. איך האב דא צוגעדעקט מיין סוכה מיט ברעטער וואס זענען ברייט פיר טפחים. אויף דעם זאגט די גמרא, די פיר ברעטער, די פיר טפחים ברעטער זענען א פראבלעם, גזירת תקרה. און אויף דעם זאגט די גמרא דברי הכל פסולה. פארשטייט זיך עס גייט אזוי ווי שמואל. די מינוט וואס איך האב די פיר טפחים איז יעדער איינער מסכים ס'איז א פראבלעם פון גזירת תקרה, און פאר דעם א סוכה איז א פסול'ע סוכה. אין בהן ארבעה, אויב אבער ס'איז נישט דא קיין ארבעה, אויף דעם האב איך שוין די מחלוקת ר' מאיר מיט רבי יהודה, און אויף דעם קומט ר' מאיר און ער זאגט פוסל, okay, איך האב דא מער ווי נאר דריי, איך האב דא א גאנצע סוכה, זענען זיך אלע מצטרף, אויב אזוי איז מיין גאנצע סוכה געגאנגען פייפן אלעס איז פסול. רבי יהודה מכשיר, רבי יהודה זאגט ניין, דריי איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז כשר'ע סכך, ס'איז אלעס פיין און וואויל. גייט די ברייתא ווייטער און זאגט מיר די ברייתא, ומודה ר' מאיר, אפילו ר' מאיר וואס ער זאגט ער איז דאך די גרעסטע מחמיר, און ער זאגט סיי ביי דריי אדער סיי ביי פיר אלעס איז א פראבלעם, לייגט ער צו און ער זאגט, שאם יש בין נסר לנסר כמלוא נסר, שמניח פסל ביניהם, וכשרה. אויב גייסטו אויסטוישן די layout פון די סוכה, דאס לייגן כשר פסול כשר פסול, דעמאלס ווערט עס א כשר'ע סוכה, דעמאלס איז אלעס פיין און וואויל. און אויף דעם וויל איך מיר יעצט פארשטיין, זיי מיר מסביר וואס דו זאגסט דא. אויב איך טויש די layout פון די סוכה, אויף איינמאל ווערט אלעס okay. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר בין באמצע בין מן הצד בד' אמות, בשלמא לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז ווען איז סכך פסול א פראבלעם ביי ד' אמות, אויב אזוי משום הכי כשרה, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איז דא מיין סוכה א כשר'ע סוכה. פארוואס איז עס טאקע כשר? ווייל אונטער די סכך כשר האב איך טאקע א סכך כשר, איי איך האב דארטן זאכן וואס זענען פיר טפחים, יא די פיר טפחים מאכט מיר נישט קאלע מיין סוכה, ווייל סכך פסול מאכט ערשט קאלע ביי פיר אמות, okay איך קען נישט זיצן אונטער דעם, אבער מיין סוכה ווערט נישט פסול, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט וואס ר' מאיר זאגט, אדער אפילו ר' מאיר זאגט, אז אויב גייסטו אויסטוישן די layout, דאס הייסט איך האב דא נישט קיין פיר אמות פון פסול'ע סכך, אויב אזוי אוודאי קענסטו גיין זיצן דארטן. okay, איך מוז האבן כשר'ע סכך, און איך האב כשר'ע סכך קען איך גיין זיצן אונטער דעם. אלא למאן דאמר באמצע בארבעה, נאר לפי די מאן דאמרים, דאס הייסט סיי רב, אדער לפי שמואל, רב אין די ערשטע, אדער שמואל לפי די צווייטע, וואס איך ווייס דארט למאן דאמר באמצע בארבעה, ביי פיר טפחים, האב איך שוין גלייך א פראבלעם. פרעג איך דיר אמאי כשרה, פארוואס ווערט יעצט אויף איינמאל מיין סוכה א כשר'ע סוכה? וואס הייסט? איך האב דא פיר טפחים פסול'ע סכך אינמיטן מיין סוכה. okay, איך האב כשר פסול כשר פסול, וואס העלפט עס? וויאזוי גייט עס יעצט מתקן זיין מיין סוכה? למעשה, האב איך דא פיר טפחים פון פסול'ע סכך, און אויב אזוי דארף עס זיין פסול. און אויב אזוי פרעג איך דיר אמאי כשרה. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, זאגט ער ניין, הכא בסוכה דלא הויא אלא שמונה מצומצמות עסקינן, ויהבינן נסר ופסל ונסר ופסל ונסר ופסל מהאי גיסא, ונסר ופסל ונסר ופסל ונסר ופסל מהאי גיסא, דהוו להו שני פסלים באמצע, ואיכא הכשר סוכה באמצע. זאגט ער מ'רעדט אזוי, איך האב א סוכה וואס איז פסול כשר פסול כשר, אינמיטן האב איך צוויי מאל כשר. די מינוט וואס אינמיטן האב איך צוויי מאל כשר, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט א כשר'ע סוכה אינמיטן. און פאר דעם ווען ר' מאיר קומט מיר זאגן, אה ווען איך גיי אויסדרייען דעם סדר האב איך יעצט ארלעדיגט האב איך יעצט א מסוכנ'דיגע סוכה, תירוץ איז יא כ'האב טאקע איינס, דו ווייסט ווי אזוי? ווייל פון אנהייב האב איך כשר פסול אדער פסול כשר פסול כשר ביז אינמיטן האב איך נאכאמאל צוויי מאל כשר, קומט דאך אויס אינמיטן האב איך א כשר'ע סוכה, איי פון די זייט ליגט דארטן פיר טפחים ברייט? יא אבער דאס קען איך אוועקנעמען דורך דופן עקומה, קומט אויס אז אינמיטן קען איך זיכער זיצן א כשר'ע סוכה. איי וועסטו פרעגן וואס דארף איך רעדן פסול כשר פסול כשר, זאג נאר די point איז אז אינמיטן האב איך איינמאל כשר'ע סכך אדער צוויי מאל כשר'ע סכך, און אויב אזוי האב איך כשר'ע size פון א סוכה האב איך טאקע כשר'ע סוכה מיט דופן עקומה. און אויף דעם שמועסט מען שוין אז קען זיין אז אפילו אויפן זייטן מעג איך אויכעט זיצן אונטער די כשר'ע חלק, דאס שמועסן די ראשונים פאר זיך אליינס. אבער פון דעם זאגט די גמרא ווען ר' מאיר זאגט מיר מודה ר' מאיר רעדט אין אזא סארט פאל, און וויבאלד מ'רעדט אין אזא סארט פאל קומט דאך אויס איך האב דא א וועג צו כשר'ן מיין סוכה, ווייל אינמיטן האב איך א כשר'ע סוכה, איידער אויפן זייט דופן עקומה, און אויב אזוי מיט דעם וואס איך זאג דופן עקומה האב איך דא טאקע א כשר'ע סוכה, קען איך טאקע זיצן אין מיין סוכה. און רש"י איז שוין מסביר, איין מינוט, מען רעדט דאך אויך פון א סוכה וואס איז דריי טפחים, און אויב אזוי ווי עס איז דעמאלטס מסביר זיין, און דאס גייט רש"י אריין און זאגט רש"י די מינוט וואס ס'איז דריי טפחים קען איך אפילו זיצן אין די גאנצע סוכה וויבאלד ס'איז נאר דריי טפחים איז מיין גאנצע סוכה אזוי אויכעט כשר, די מינוט וואס זיי ליגן נישט צוזאמען ווען איז דריי טפחים א פראבלעם די מינוט וואס ס'איז מצטרף, אבער די מינוט ווילאנג ס'איז נישט מצטרף קען איך נוצן מיין סוכה אויף אזא וועג אויכעט.